Attention, j'y vais ! Tête rouge, le jeune gypaète a brusquement écarté les serres. En sifflant, l'os énorme tombe comme une pierre. Délicieuse cette moelle. Ce tibia de vache tout frais. Boult, tu es sûr de ne pas en vouloir ? Oh non, merci. Moi j'ai le ventre plein de bonne viande, s'excuse le jeune vautour. Mais dis, je suis un peu inquiet, il n'est toujours pas revenu. Non ? Pourtant les torrents chantent, c'est la saison du grand retour. Il devrait être là depuis longtemps déjà. Et s'il lui était arrivé malheur en chemin ? C'est si loin là-bas. Tu crois qu'il pourrait être... Allez, viens, on va l'attendre. Les deux compères croisent paisiblement au large de la falaise. Ailes délicatement étalées, ils escaladent le ciel en longues orbes lentes, sans effort, portés seulement par l'air chaud qui monte et qui les hisse toujours plus haut. Boult, là-bas, regarde ! Plein sud, un point minuscule griffe à peine le bleu éclatant de ce ciel d'avril. Mais les deux jeunes rapaces ont déjà repéré le petit Perquenot noir et blanc. « Yaouh ! Il est revenu ! Vive Perquenot !» Alors, c'était comment là-bas ? Perquenot raconte sans fin le grand voyage par-delà les mers. La Méditerranée, l'Afrique, les bateaux, le Nil, les pyramides. Regarde Perquenot ce que je sais faire maintenant. Doucement, tête rouge. Tu n'es pas encore très... Mais déjà, le jeune gypaète grimpe en flèche, puis plonge dans le vide. Il tombe comme une pierre, ouvre brusquement les ailes. « Premier looping !» hurle-t-il au passage. « J'enchaîne !»« Arrête ! Sois raisonnable !» crie Boult. « Tu n'es pas encore assez entraîné, tu es trop près de la falaise, Attention !» Fier et heureux, Tête rouge boucle son deuxième looping. Horreur. Il fonce maintenant droit sur un nid de vautour. Le petit poussin, si fragile, sort à peine de sa coquille. Il regarde sans comprendre. Si je le touche, je le projette dans le vide, je le tue. Il faut... D'un effort désespéré, Tête rouge réussit à ployer l'aile. Imperceptiblement, sa trajectoire s'incurve, puis brutalement dévie sur la droite. Il frôle le nid. Le poussin est sauvé. Mais maintenant, c'est la falaise qui court sur lui, qui se rapproche à la vitesse de l'éclair. Trop tard! Dans un éclat de plumes ébouriffées, il percute le rocher. Il part en vrille, dégringole le long de la paroi. Il va s'écraser tout en bas, au fond de la vallée. Boum! Crac! Lentement, incrédule encore, Tête rouge ouvre les yeux. Vivant. Il est vivant. Sur le dos, empêtré dans la grosse touffe d'églantier qui a miraculeusement arrêté sa chute, mais vivant. Aïe, aïe. Au moindre mouvement, des éclairs de douleur jaillissent de son aile, lui transpercent l'épaule. Pourtant, serrant le bec sur sa souffrance, à toutes petites étapes, précautionneusement, aïe, aïe, il réussit à se dégager de l'arbrisseau. Son aile blessée pend lamentablement à son côté. Il ne peut même pas la replier. Plus jamais il ne pourra voler. Plus jamais. Courage, Tête rouge. Courage. Boult et Perquenot se sont posés à ses côtés sur la virée étroite. On reste avec toi. On va s'organiser, tu vas voir. On va te faire un nid bien douillet. On va t'apporter à manger. Fais voir ton aile. Aïe! Mais tu n'as rien de cassé, ce me semble, déclare Boult soudain très savant. Juste une très grosse entorse. Tu verras, dans quelques semaines tu revoleras. Boult, tirant du bec, casse et arrache laborieusement branchettes de buis et touffes d'herbe qu'il dispose sur la vire pour aménager à son ami une couche de fortune. Mais où es-tu donc allé chipper cela ? Perquenot, sans mot dire, dépose au fond du nid son mystérieux larcin. Une longue, unique, mais moelleuse chaussette trouée. À tout à l'heure, Tête rouge. Sois patient, on revient vite. Perquenot a sursauté et aussitôt viré sur l'aile, fuyant dans un piquet vertigineux ce monstrueux oiseau multicolore. Reviens, Perquenot, tu ne risques rien des hommes volants. Tête rouge et moi, on les connaît bien. On se retrouve souvent à voler ensemble. Le vent siffle et chante dans la voile et les plumes des 3 vaisseaux voguant plein ciel. Lentement, Boult, Perquenot et l'homme se frôlent, s'évitent, se suivent, se croisent et décroisent dans l'air tiède. Boult et Perquenot ont décelé tout au fond du ciel un grouillement inhabituel.
une multitude de vautours qui semblent tous conviés au même énigmatique rendez-vous. Regarde, Boult, ça bouge là-bas. Oh oh, bon signe pour le repas de Tête Rouge. On y fonce, vite. Boult, tu ne gardes donc rien pour Tête Rouge? Tu ne penses qu'à te remplir le jabot. Tu n'es qu'un égoïste. Perkno, non, attends que je t'explique. Mais déjà, son compagnon furieux a pris son envol pour rejoindre la falaise. Ah, je t'ai bien attrapé, hein? Perkno, ahuri, n'en croit pas ses yeux. Il s'en veut soudain d'avoir été si injuste avec son camarade. En effet, à petit hoquet, laborieusement, Boult fait remonter le long de son cou la nourriture qu'il a avalée tout à l'heure, comme la maman vautour le fait pour nourrir son petit tout. Tête Rouge affamée se gorge de cette bouillie de viande avant d'avaler d'une seule goulée la longue lanière de peau ramenée par Perkno. « Vous êtes formidables tous les deux, lance Tête Rouge radieux. Je vais déjà mieux. Vous savez, j'ai commencé à bouger un peu mon aile. » Aïe, ouch, j'ai mis Tête Rouge. Si, courage, ça fait mal mais il faut. Les trois compagnons, alignés en brochette sur le rocher, font les exercices quotidiens décidés par Boult, promu secouriste en chef. Avec toute cette bonne moelle rouge, tu vas bientôt voler, lance Perkno en plaisantant. Allez, lance-toi, c'est pas difficile. Tête Rouge s'est avancé au bord de la vire. Il écarte les ailes, Mais soudain, c'est comme si tout le fond de la vallée montait à sa rencontre, se précipitait sur lui. La tête lui tourne, il revoit le choc terrifiant, l'interminable chute. Il en est sûr, il va tomber. Non, plus jamais il ne volera, tant pis. Courage, Tête Rouge, courage! Il faut essayer, il le faut. Non, laissez-moi. Tremblant sur ses pattes, le jeune gypaète recule. Il se tasse, se recroqueville contre le rocher, comme s'il voulait s'y incruster. Tête Rouge est revenu au bord de la vire. Obstinément, il fixe les yeux sur ses deux compagnons qui volent, glissent et planent au large de la falaise. Voler, voler. Ne pas regarder en bas, ne pas. Mais déjà ses pattes recommencent à flageoler. Il va reculer, il le sent. Non, voler, voler, ne pas reculer encore. D'une détente, il s'est jeté dans le vide. Le vide, la peur, il tombe. C'est fini, non. Ouvrir les ailes. Il les a ouvertes, sauvez! Boult et Perkno plongent vers leurs compagnons qui dérivent en un maladroit et chaotique vol plané, toutes plumes ébouriffées. Hésitant, Tête Rouge bat timidement des ailes. Les muscles répondent. Lentement, il reprend de la hauteur. Il s'affermit. Impeccable, l'oiseau bascule dans un looping parfait, net, irréprochable. Youpi! Tête Rouge, Perkno, Boult sont entrés dans l'ascendance. L'air tiède leur caresse doucement les plumes, les porte, les soulève dans sa large main de duvet. Le silence roule à peine dans les rémiges. Ils glissent maintenant dans un frôlement de soie. Volent.